K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq ke'wulak wankeb' wi' li tenamit, jun li winq kinach'ok rik'in li Jesus, koxwiq'ib' rib' chiru ut kixye: Qaawa', chawuxtaana ru li walal xb'aan naq napo'onk xyajel ut ra wank. Naab'al sut nat'ane'k sa' xam ut k'iila sut sa' ha'. Xink'am rik'ineb' laatzolom, ab'an ink'a' xe'ruhank chi xk'irtasinkil. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Ex tenamit tik maak'a' eepaab'aal ut sachenaqex sa' li maak, jo' najtil chik tinwanq eerik'in? Jo' najtil chik texinkuy? K'amomaq chaq arin. Li Jesus kixq'us chi kaw li maa'us aj musiq'ej ut ki'elk rik'in, ut sa' ajwi' li honal a'an kik'iraak li ch'ina'al. Toja' naq eb' li xtzolom li Jesus ke'jilok chi xk'atq ut ke'xye re xjunes: K'a'ut naq laa'o ink'a' xooruhank chi risinkil? Kixye reheb': Xb'aan naq kach'in leepaab'aal. Relik chi yaal ninye eere: wi ta li xnimal leepaab'aal a'an jo' jun t'orol chi mostaas, teeye raj re li tzuul a'in: «Elen arin ut q'axon le'», ut a'an taaq'axonq raj. Ut maak'a' raj k'aru ink'a' truuq teeb'aanu. Raatin li Qaawa'.